صباح الخير رباح فلاون سرين سي Lidl. اقلاغ lundi le 15 juillet 2024. Donc c'est فهم شطح سيد كوزيد انا خدمت شطح la routine. Donc voilà, نروح انا خدمت la balade Lidl باش نولي نحتاجو les articles disponibles جديدين اللي في باش تسفايديمث وذي تعيشين دي فرنسا نغ دي l'Europe. ان شاء الله ذينا كنت تعاونن نثني بغانا ندير الحاجه. Des fois on cherche, نبغى ندير الحاجه نزرا ندير نروح شحال à peu près le prix. Donc c'était juste pour vous orienter, pour vous guider. Et en plus, les grands magasins يتسوون الحوايج العالية, la qualité et le prix. صباح الخير عليكم البنات, j'espère راكم كاع ملاح. Donc اليوم نخرجوا من الكوزينه, رايحين ندوروا شويه نروحوا Lidl. للناس اللي ساكنين هنا في الغربه في اوروبا, donc راح ندير لكم جوله في Lidl باش تشوفوا المواد اللي جبها لهذا يوم الاثنين 15 جويلية 2024. لكل من يحب هذا النوع من الروتينات ديروا لي قلب، j'aime عفوا، و un commentaire اللي طلع ال moral ان شاء الله. كيما شفتوا donc بدينا بهذا، كاين بزاف حوايج، donc تحاول درت لكم جوله خفيفه باش يدو فكره اللي يحب يشري حوايج. Vraiment هناك النوعيه، la qualité et qualité prix, qualité prix راح تلقاوها ما شاء الله في Lidl. كيما تشوفوا هذا les brosses كاع الناس راهم يحوسوا عليها. انا رحت خصيصا باش نشري هذه ونشري aussi راح نشوفوا بعد la brosse soufflante راني نحوس عليها ça fait longtemps. Donc شفت Lidl جابها بثمن vraiment رخيص 1.99€. Donc جبت زوج، حاجة مليحة. Donc للناس اللي عندهم الشعر طويل وخاصة الأطفال، voilà, donc je conseille راح نشروها. كما تشوفوا الثمن ماشي غالي. وكملوا donc جابوا aussi des tapis de bain، جابوا des serviettes. كما تشوفوا راني نوري لكم الصور والثمن. نصيحة البنات، حاولوا ديروا Lidl Plus، هذيك l'application، راح تستفدوا بزاف حوايج، راحين ينقصوا، راهم ينقصوا بزاف حوايج على هذيك l'application. كيما تشوفوا هذا pour décorer vos tables de nuit. وشفتوا des brosses électriques, imaginez على ب 9 اورو برك، vraiment حاجه تهبل. Voilà, جابوا aussi كيما قلت لكم les tapis de bain. هنايا راني نوري لكم donc التفاصيل. كما نقول لكم راهم ينقصوا على moins 17% اللي عندهم l'application Lidl Plus. هذا c'est un meuble تاع la salle de bain اللي يحب يشريه. و voilà, نخليكم تتابعوا donc هذا الفيديو. راني نحاول نوري الماده والثمن تاعها و les détails aussi. على بالنا كاع خاصه النساء يحبوا هذا النوع من الاشياء. Alors جابوا donc بزاف اواعي تاع la salle de bain، جابوا هذا النوع من الاشياء تاع les vélos، دراجات. Donc على بالكم هنايا في فرنسا les magasins عندهم l'avance، يجيبوا حوايج à l'avance. Donc راهم يجبدوا كاع الاشياء المتعلقه ب les vélos، donc les casques, tous les gants هذوك تاع protection. Franchement, et les prix sont vraiment raisonnables pour les adultes et pour les enfants aussi, avec des motifs pour les garçons et pour les filles. Franchement, c'est trop bien. Voilà, اللي عنده اولاده يحب ركوب ال vélo، donc راح نشريو حوايج ملاح solides بثمن راه في متناول الجميع. Donc حاولت ندير لكم دوره كامله باش تشوفوا هذا، باش ديروا donc ال portable تاعكم فوق ال vélo. Donc c'est franchement c'est pratique, c'est très très pratique toujours. Donc هنايا c'est les casques pour les adultes. جابوا aussi هذا النوع من les sacs à dos، donc الحقيبة على الظهر للناس اللي يحبوا يجروا ولا ديروا كي ديروا ال vélo ديروها فوق الظهر تاعكم. franchement عندها une sorte protection في الظهر باش اللي عنده العرق كي نجرو يصب بزاف تاع العرق، donc هذا la protection va absorber donc tout ça. L'hiver, c'est pratique pour quand on va dans Et le vous jardin. allez toujours avoir le dos sec. هنايا c'est des pyjamas، donc nous avons deux couleurs. عندنا le bleu et un peu rose crevette. عندنا le 3 pardon et le beige. Ouais, il y a du Les 42, tailles كاين من 38 حتى le 46. Et voilà, هذه donc c'est une petite boîte pour nettoyer donc votre vélo. كاين تاني هذا l'aspirateur، il est simple mais il est bien. هذا اللي يحب الناس اللي يحبوا ال bricolage، donc كاين بزاف حوايج. درت لكم برك جولة خفيفة باش ما نطولش عليكم. عندنا هذا les machines à café لعشاق القهوه. Voilà، هذا appareil à crêpes Tefal، franchement elle est trop bien. النوع عندنا la couleur حمراء وعنده زوج اماكن، راهي على moins 20%. و voilà، عندنا بزاف حوايج تاع الكوزينه. هنايا جابوا هذا، franchement il est très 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 pratique pour cuire vous par exemple à la vapeur vos légumes ou vous pouvez faire aussi des petites recettes à la vapeur، c'est trop bien pour la santé. هنايا c'est une petite balance، elle est pratique aussi. هنايا des sachets de congélation، franchement ils sont pas chers. Des boîtes de rangement في الكوزينة البنات، للاتاي والقهوة واللي يحب هذا النوع من les rangements، راهم برك ب 18 اورو كيما تشوفوا. وما شاء الله لتنظيم الاشياء الصغيرة في الكوزينه. هنايا c'est des gourdes، كاين بزاف الوان وبزاف اشكال، كاين كلش ما شاء الله البنات. Donc راني ننصحكم voilà تروحوا ديروا جولة ولا تروحوا تشوفوا بعينيكم. Alors كاين تاني هذا كيما تشوفوا tente de plage، ils sont pas donc ils sont à 13 euros. هذا tente de piscine كيما تحبوا، الاثمنه راهي في متناول الجميع. هذا les sacs hermétiques كيما تشوفوا، كاين من اللون الاحمر والازرق. Oui voilà، هذا des ventilateurs. هذه la petite appareil هذيك باش نطيبو surtout القهوه، الناس اللي يحبوا القهوة à l'extérieur. هذا donc la brosse soufflante كيما قلت لكم، انا راحت على باش نشريها. Franchement elle est trop bien، je l'ai essayé. Voilà، pour le prix franchement ça vaut le coup، ça coûte allez 9,99 €، donc trop le 10 euros. Et حاجة نديروها tous les jours كي ما يكونش عندنا الوقت. Donc واش راح دير؟ Donc elle va sécher les cheveux et va les coiffer en même temps. هذا c'est un petit appareil باش ديروا الجل تاعكم ولا الصابون في la salle de bain. Voilà، et هنايا l'appareil باش pour prendre soin de ses pieds، franchement ça vaut le coup ب 9 euros et راح تخلصوه 6 euros برك على لو عندكم ولا كان عندكم la carte Lidl Plus. كما قلت لكم جابوا بزاف حوايج، راح نعطيكم بركة هكذاك افكار مع الثمن باش ان شاء الله اللي راه يحوس على حاجة donc راح يلقاها، وهكذاك راح تربحوا الوقت، تقتصدوا الوقت. Toujours هذا من الآلات الكهرومنزلية متواجدة في ليدل. والشيء الجميل في ليدل عنده la garantie تاع 3 ans، donc حتى ولا شريتو حاجة، donc si un problème donc vous pouvez faire travailler votre garantie comme voilà. Donc ça fait pas ça je ne sais pas، c'est plus facile quand il y a une garantie voilà d'acheter quelque chose. Donc اكت جرات وليمث. Voilà, وقي المبلغ راني اسباضن en في couloir, franchement il est pratique. وني حملن ce genre de meuble, bien sûr. اثن سكنا كنت la taille تاخد تزازات في la taille. Voilà, c'est juste pour avoir une idée. Donc le prix, c'est 17,99, 18 euros. Voilà, franchement, en plus يجي تصل الحوايج, il y a la peinture, il y a, voilà, il y a beaucoup beaucoup de choses. Et الماكله aussi تحداينا تواليم, donc غاد خماش تطوح. Franchement, il y a aussi même الماكله ثلا الزيت عطات الحوايج قلنا وين بغانا دي profiter. Donc ثورة. Alors donc les chips XXL, enfin les gâteaux, pardon, pour les goûter غوردن حملنا ce genre de gâteau les غوردن. Voilà, donc là, c'est juste pour avoir une idée de شو يلان et les prix نسن. Donc ذاكيا طفنت كان بدهن نكون تتفو اسوالي ذاكي les pâtes bio aussi, donc c'est très très intéressant, kilo les pâtes bio. سنزيدني كنت بني حذايين, donc 5 لترات 8 les euros, 8.95. Franchement, ça vaut le coup. وين يبغى وين تكونسومي طاس الزيت نغ واش مقرون. Il y a les bonbons, il y a les chocolats, il y a un peu de tout. Et il y a aussi les shampoings, voilà, donc il y a, franchement, ça vaut le coup aussi, il y a plusieurs goûts. Et ما داغم سين ثلاثة الحوايج اليس moins cher. Voilà, les فرنسا كلش les calculs, donc هاكي الصابون يتخذ من زيت الزمور هاكي les fruits de la passion. Donc هاني les gels douche ني, donc هاتي حداين يون يسوى 2 اورو 69 مثلا بدويسين كيدير ليا رخيص وهي. Donc وذي رحنا للبحر, donc je pouvais كنت زعما نواسي البحر تاع حدايين je pouvais يرق. Donc c'est un après-shampoing et c'est un soin. Voilà, ودير ال soin ني après كنتي دير l'après-shampoing ثنيد les prix et وين يبغان هذه حاجه شبوفيس. Voilà, donc je conseille الحاجه العالي يوشبوف في نظامي من تطوح على البحر, donc اثي داغ اتحرف افو شبوفيس وجير الحاجة وفي حدينا كنتينا أغمس تيتني سعن في ذين سعن طاس تيدينا ثني سعن في ذين قسيح ذاك النقار. Donc أغمس تيد, en plus c'est un produit, c'est fabriqué en France, donc تسوى مثلا. Voilà, soit 4 euros 95 pour la bonne cause. Voilà, حاجة naturelle افيديا généralement ولي سعن طاس تيديا من دعنا القش. كيما تشوفوا البنات كاين aussi des robes كيما تشوفوا, donc les robes تاع الصيف. Donc كاين بزاف الوان والثمن راهي 8.97 و les tailles كاين من 36 حتى 48 ما شاء الله. كاين aussi toujours les claquettes, les chaussures, toujours la même chose, on trouve toujours les mêmes produits. Il y a aussi ce genre d'appareil, mais ils sont un peu chers, à 80 euros. Donc voilà, j'ai pas trop insisté. Donc, mais si vous cherchez ce genre d'appareil, ذي Lidl. Voilà, لقيت aussi une cocotte Tefal 57, 55 euros. Voilà, ventilateur كما تشوفوا aussi البنات. هذا الحوايج الناس البلاد يحبوا هذا النوع من الادوات الكهرومنزليه. Franchement, عندنا l'embarras du choix في Lidl. Voilà, c'est juste باش درت لكم جوله خفيف وظريف باش تشوفوا واش كاين. لي donc عجبها الفيديو ما تبخلوش عليا بال like وال abonner والتعليق. اللي ما عجبهاش تقول لي ما عجبنيش, y a pas de souci. اللي عندها donc استفسارات واسئله وتعليق تخليها في التعليق، راح نجاوب بصدر رحب. Voilà, y a encore des robes, des robes, des robes. على بالكم c'est الصيف, donc هذا واش يلبسوا الناس. والله ما شاء الله القماش تاعهم يجي خفيف وهذاك اللي يشرب هذاك اللي يمتص العرق. Voilà, j'espère دخلت بيوتكم بالخفيف وبالظريف، كنت ظريفه وخفيفه عليكم. هذه اخر فيديو، donc هذه. Quelques bricolages pour les enfants pendant les vacances, des coloriages, des dessins, des trucs si vous êtes intéressé. كما قلت لكم، ان شاء الله دخلت عليكم، كنت خفيفة وظريفه. ان شاء الله عجبتكم الفيديو. donc ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر. نلقاكم في امان الله. كما نقول لكم tout le temps، حذر الصفة كنت اتم ليلي.